Hello. Tu bantukin Chinlo media nih ramchung ramleng kan mipi he ton biaruahnak kan dothlennak kong siseh, a dangdang siseh, nihin ni kan ton cuahmah mi ral lei siseh, politic lei in siseh, kha kan ton cuahmah mi kong he pehtlai hin mipi he thawngthannak biaruahnak tiin na kan sawm ve caah tampi kin channel media ṭuanvo ngeitu kan rian ṭuanṭi hawi hna nan cungah tampi kaa lawm i nihin ni tiang dothlennak kan tei khawhnak ding ah tiin chawleva in siseh, ruahnak in siseh, thlacamnak in siseh, ka kip in za a za i phum in a kan ṭanhpitu kan mipi nan cungah tampi kaa lawm timi kha sa bik ah vun chim ka duh i atu ah hika in kan pu Pu Daniel nih US in khual an tlawnnak kong le mipi he tong biaruahnak an ngeihnak kong, nan rak dawnnak kong, nan thinlung a ṭhawnnak kong thawng a vung chim tikah thazaang thar in kaa lak ngaingai. Kan mipi nih nihin ni tiangah a kan ṭanhpi i dothlennak hi 38 chung kan kal kho. Hihi ka zoh tikah asinain kan i timhtuahmi mipi caah dothlennak kan tuah hnawhchan kan politic in a goal hi kan phan khawh rih lo. Hi kan phan khawh rih lomi zong hi nannih mipi nih na kan ṭanhpinak a derthawm ruangah a si lo. Cu kanmah lei dothlennak ah kan derthawm tuk ruang zongah a si lo. Ral nih zeitin ah a cawlcang? Kannih kan Kawlram i politics sining le hi kan theih khawh tawk in naingan taka international in between te hna an tuahnak zei ruangah an tei khawh i zei ruangah an sung ti bantuk pawl hi kan zoh chih tikah hi pawl vialte hi kannih mipi nih san kan tlai tuk ruang zong si lo, kannih hika hriamtlai bu lei pawl zong nih kan derthawm tuk ruangah si lo. A zei hi dah kan i palh? Kan ralpa hi zeitin ah a cawlcang? Hi ti bantuk pawl hi zohchih ahcun kha vialte ka vung tahchun ahcun kan lung a dong ding hrimhrim khi a si lo. Atu ah nan umnak US American selaw Mirang kutin zalonnak caah tiin dothlennak lualayi an tuah lio ah hin a minung tingkhat an thi. Kum saupi can a rau ve. A donghnak cu teinak ah an hmu ve thiamthiam. Kha bantukin Tuluk zong si ko seh, a dang a dang ram pawl hi bantuk Kawlram bantukin a tongmi pawl vialte cu ve thiamthiam kha an si ve i hi vialte hi kan zohchih. Asinain kan zohchih anmah bantuk kan si lai tinak si lo i khakha cu zeidah an experience timi hi zoh i kannih hi tah kan ti tikah atu ah kan dothlennak hi kan zoh i kan dothlennak a step tein khan kan chim ahcun a pakhatnak ah dothlennak nganpi nuai u to hlan ye timi a vung thawk i a vung thawk lio ah hin pathama sin ahcun ralhrang lei nih hlan lio ningkel te he an si hoi ko lai ti phun i an i ruah i zeite khi a kan rel lo anmah lei kum nga chung kan vung ṭuan tikah teinak zeimaw zat kan hmuh ko. Kum nga a vung rau tikah an vun i timtuah hoi le a kan namh hoi. Tikah acozah pakhat bantuk a simi ralhrang le hriam a tlaimi pawl timi ahcun ka kip ah hi thazang lei siseh, a zei lei siseh, kan i thlau tawnmi si. Cucaah kanmah lei zong hi kan tha ba ve tikah an nih nih a kan nam deuh cang hi kan phan hui. Cu kan phanmi cu kannih nih zeitin ah kan i sersiam lai timi caan hi a um hoi. A dawt thum. A dawt linak cu transition hi zeitin ah kan tuah lai ti khi cu lampi ah cu step pali ahcun kan ni hi atu lio ah step pahnihnak le a step pathumnak ah kan um lio cu si. Hi lio hi a biapi taktak. A biapi taktak mi caan ah kan phan. Atu dirhmun ah hin mipi an lung a dong caan a si. Kan thinlung hi a dong taktak maw, a dong taktak lo maw timi hi kan i fian khi a hau ngai. Hi bantuk lio hi cun ralhrang lei in hlan liopi in kan tei hlei lai lo ti bantuk cu ralhrang in a rak ṭanh ciami nainganye party kan ti ahcun Ciangkhanye le Phomphyoye party hei ti bantuk pawl zong siseh. Cheukhat amah a cu miat lawng ruatmi mirum pawl hei ti bantuk pawl zong siseh. Hi bantuk lio hi kha kan in ti hna lo maw? Kan tei hlei lai lo an ti can hi a si. Cucu kanmah nih cun kan mipi, kan miphun, kan ram kan duh caah dohthlenmi kan si i hi lio hi kan thinlung hi pakhat cio in khan kan i check a hau. Ka chim bantuk i hi lio hi mipi an tha a der cang si. Dothlennak ah kan tha a den cang, a der cang si. Ziatiah ram hrang, ralhrang nih a kan namh tikah cu vialte kha thazor lei in ralhrang lei hi kan ṭanh lawlaw lai ti bantuk phun kan tei hlei lai lo ti bantuk phun thinglung zor cang kan phan i asinain cutin kan phan ruangah kan nih kha a dih maw a dih lo zeitin ah kan i sersiam lai kan ti i atu hi thazang thar kan i lak caan cu si zeitluk in dah kan i lak khawh timi tu hi atu ah kan i check a hau i cucaah tu hi ka kip in hi ka lei nih ral domi nih kan do Cu kaa khat lei nih mipi lei nih siseh, a dang a dang in thazang i serh khawhnak caah tin atu ah i timtuah le rian hi kan ṭuan liopi a si. Cucaah atu caan hi a biapi taktak caan cu a si ka tinak a si. Hi lio hi kan lung hi a dong ko ahcun kan sung dih ko lai. Cucaah atu caan hi cu Kawl nih Sakuma ku kala to hlan ye i lansung langkhua ah kan um lio a si. Cucaah kan mipi hna, u le nau hna, kan thinlung hi zei dirhmun ah dah kan um timi hi i check a hau. Chim lengmang mi kan nih dothlenak a ṭuanmi chungah siseh, kan hawile kom chungah zong siseh, kan mipi chungah zong siseh, kha bantuk atu ah khoika lei hin dah kan um ti ni kan thinlung hi pahnih in a kal lio si. Hi hi kanmah lawng si lo i vawleicungpi dothlennak a tuahmi vialte chungah a rak cang tawnmi a si hlei ah Kawlram chung zong khakha a rak cang tawn a cang lengmangmi a simi kan hmuhmi kan tawnmi a si. Hi lio ah hin kan thinlung kha kan ṭhawn a hau kan ti lengmangmi cu zeidah a si? CNF nih 38 chung do kan thlen i nihin ah kan i timhmi hi zeidah a si? Amah phuaisi ca lawng si loin kan mipi vialte caah a si. Kan ram, dihlak caah a si. Atu i a phuaisi pakhat, pengtlang pakhat, myone-su pakhat caah a tuahmi kan si lo. Hi ah hi kan har khun. Pengtlang pakhat ca le myone-su pakhat caah ti ahcun a foite. Biaknak pakhat, holh le ka pakhat, zingciamhu pakhat chungah rianṭuan cu kannih cu khakha kan si lo. Kawl nih miphun a te-nge pawl 53 nan um a kan ti ko i cucu kan i uah ngai le kan ti lai cu. Atu ah khakha nih a kan tlun hnawh, kharai nih a kan tlun hnawh cu. Amyothaye timi hi kan thlau deuh i cucaah atu hi kanmah chungah hin pakhat le pakhat i elnak amah ruangah a si, amah santlai lo a si ti bantuk pawl hi bia hi a vak lengmang mi tuchan bak hi si cu. Tuchan hi a biapi tuk caan a si ka timi kha. Hihi nih kan thawh kan dothlennak hi thlazang a zor te khawh deuh. Hi vialte hi a donghnak ah cu zei a chuak lai? Ah, kan tei hlei lai lo i ama ralhrang tang ah va lut lawlaw ko sih timi a foite. A tuahmi zong an um. Hlan lio tein ralhrang lei aa kawmmi atu hriamtlai bu pawl zong a um cia kan si. Kha vialte kha CNF nih cun experience a tuah cung kha kan rak ngei. Cucaah thazaang kan ngei maw, kan ngei lo maw, mipi he kan ṭanṭi lai kan ti i nihin tiangah Tingsing cu zual zong kan i chawnh ko, kan i chawnh lo si lo. Kan zum ti lo, a si kho bak lo kan ti caah a rami kan si. Nihin tiangah mipi si i ṭan i tuah dothlenak a tuahmi cu kan si ko. Kha bantuk dothlenak kan tuah lio ah atu bantuk in thazaang dernak, mah le mah thang i chiatnak ti bantuk a chuak i kan thinlung hi teh kanmah hi teh pasal lungput kan ngei maw, nusal lungput kan ngei maw, kan ruatnak maw kan thleng? Cheukhat hi cu CNF CNA upa le hna an ruatnak zeitindah khi hong update ti lo ti bantuk tampi bia hi kan theimi um ve ko. A sia cu zeitin kan i update lai? Mino pawl, ramleng ummi pawl kan i update kan timi hi kan tei hlei lai lo i anmah sinah ṭan ko usih timi cu maw kan i update nak si hnga ti hi khua ka ruat tikah ka ruat khawh lomi si. Caan caan ah kan i zong chuak. Cucu nihin ah kan sining si. Asinain kannih cu kan tlaihfung, kan ram le kan miphun caah tiin kan i timhmi goal naingan ye hman cheh, zungci cheh, yatti cheh fek tein kan dir khi a hau. Cucaah kan thinlung kan thleng le thleng lo timi hi zeidah a si? Kan yatti cheh a hnget a hau i asinain kan cawlcanghnak mahabyuha, nibyuha, strategy, tactic tu hi kan thleng peng khi a hau, kan ruat peng a hau. Hi ka lei si lo ahcun Kawl pakhat, Kawltum pakhat kan phan khawhnak caah, Kawl kan sut khawhnak caah a zei hi dah kan ṭha lo? Bek lei maw an ṭha lo? Blender maw ṭha lo? Taisi mu maw ṭha lo? Ti ahcun kha bantuk ruatnak thleng, biuha thleng ti tu hi cu kan update peng a hau. Cu kan i update khawhnak ahcun ral pawl i an cawlcang ning hi zeidah a si timi kan theih a hau i kanmah hi ta zeidah kan si? Kan thazang hi zeidah a si? Cucu zeitindah teinak kan hmuh khawhnak caah khua kan khan lai, lai kan rel lai timi tu hi cu a zeizan i hi dothlennak kan tuahmi hi a ni kat a nai khawh chung ruat i zo i hngak khi le ṭuan khi a haumi cu si. Cucaah kan miphun hawi hna zong siseh, kan member kan dihlak in siseh, hi dothlennak ah kan dirhmun hi zei a si? Ka fek maw? Ka dirnak hi a hnget rih ko maw? Ka thinlung hi ka vaivuan cang maw? Timi hi mah tein khin i check a hau. Cutin ka ti tikah a vaivuan lo kan ti tikah kan re thei. Kan re cu thei mipi kan re thei. Kan nih lei dothlennak a tuahmi hi ka le ummi pawl zong mah le mah zong kan i check. Kan i check lo si lo. Kan dothlennak zong hi ṭha tein kan zoh. Kan ti khawh tawk in kan zoh caah hi tin hi kan cawlcang ah a ṭha kan ti i kan nih CNF CNA nih cun kanmah lawng cu tei nga lo. Chin miphun lawng nih tei nga lo dothlennak hi. Hawi le kom hi tampi kan i ser a hau. Cun ramleng naingan taka in pampu hmu. Naingan taka nih kan dothlennak hi uh, zeitin a, a kan hmuh timi hi ruat peng i tuan peng cu a si. Ka kip ah kan vak rian hi kan i phawt cio i cuticun kan tuan. I hi chungah hin kanmah le kanmah tucaan ah hin pakhat cio tuan cio le i check cio hi kan hau ngai can a si. Atu ka chim bantukin a zici bik can dothlennak a lam kha a step kha pali in ka ṭhen le a pahnihnak le a pathumnak ah hin kan um. Kan thazaang a der i kan mipi an tha a der lio si i cu caan le zeitin ah kan i sersiam ṭhan lai timi caan cu caan pahnih step pahnih kawhbik atu hin kan cawlcang lio cu dirhmun ah kan um lio si. Hi dirhmun ah hin fek tein kan dir ko ahcun kan dothlennak lamthluan hi ṭha tein a kal lai. Hi ka ah hin kan thinlung a zor i cu ahcun uh, hnu ah kir kan i tim ko ahcun kha vialte kha pakpalawng a si dih lai. Ram le miphun caah nunnak a pekmi kan ralkap hna, pumsa tlamtling ti lomi kan ralkap hna, mual a kan liam takmi kan ralkap le kan mipi hna vialte hmaih in nam ahcun kan nih kan nam lawlaw a hau. Kan nam lawlaw a hau ti ahcun ti tikah blind pin nam ding si lo. Zei strategy dah kan kal lai timi tu hi ṭha tein ruat i kal hi ṭha ko. Cucaah kan mipi vialte hna kan thinlung a dong can a si. Thazaang thar kan i lak a hau. Zeidah a ra lai timi cu kan theih khawh lo nain ralhrang i a cawlcangmi zong hi kan zoh tikah an thazaang hi hechet minung kha a tlaih le tingkhat renglo aa ser kho. Pitusit ti bantuk, Nechia songtat ti bantuk, cu mipi cheukhat hna kha nan theih bantukin meithal tlainak nawl te hna a pek hna. Cu annih cun van cung ral le hi a ti kho ngai, drone ti bantuk hi a ti kho ngai i ni zakhat chung ceilak in a kan namh. Zeimawzat annih kha khuapi pawl zong a ra lak kho ve. Asinain hi vialte hi Jason a ṭhing kho lai maw? A ṭhing khawh lonak ding ah kannih hi kan i sersiam cuahmah lio si. Kan i ser ve a hau. Kan dai lai timi si bak lo. Zei tactic in dah kannih kha kan ṭhuat ṭhan cu a hau ko. Naingazeilin si tikah rau nan duhmi politic kong cu kan i ceih lai. A kan ti i a si kho lomi hi hal hlah u a kan ti chap. Amah nih a si kho lomi timi hi kan thei tuk. Naingan ye aya a sulungnak ding kha ama kha cover aa tuah pengmi kha si ko. Asinain kan nih nih kha kha kan duh ve ding cu si lo. Cuticun politic lei siseh law cu a thazang hi kan zoh i ral a cawlcang dan hi kan zoh tikah annih cu hlanlio bantuk si lo. Neya pakhat ah khin tampi buk lawlaw i cuticun namh thongkhat ah zariat kan thi lai zahnih kan tang lai i cucu kannih kan umnak sakhan pawl kha kan lak lai ti cu aa timmi a si. Khakha annih nih kha teinak in a rel rua. Zariat a thi cangmi nunnak a liammi a sunghnak kha a ruat ti lo. Ka tei ti phun a ruat. Tei timi zong hi kan zoh thiam ngai cu a hau. Kan ni le hi ta zeizat ah kan thi kan hliam kan sung. Amah hi ta sung sung hmu zeizat a si. A sung tuk ve ko. Asinain annih cu kha ah khan khating a tuah. Asinain a lak ciami hmunhma kha caan sau in a ṭhing khawh lai maw? Keimah dinhmun nih cun a ṭhing khawh lai ka zum lo. Zei ruangah kannih zong kan i sersiam ṭhan. Atu zong tu ah Chinram ah ralhrang tampi rak kai ti pawl kha kan theihmi si. Zeidah a rak tuah? A chungah zeidah thil a si? Kan theih dih ve. Cucu a si i a dam lo pawl, caan saupi ummi pawl thlennawnnak a tuah, minung kha a rak phih, a rak kir. Kha vialte kha ṭha tein an kir maw kir hlah, a dang ah a kuat ṭhan hna. Cu phun khi a tuah lio kha si i kanmah lei zong kha kha vialte ral kong kha zohchih i nam ṭhan cu kan hau ko. Asinain kannih kha daithlan ding hrimhrim lo. Hi pawl kan nam khawhnak ding ahcun atu ah thazaang he kan i serh ṭhan le kan i hrilh ṭhan peng a hau ralkap timi cu thu sawsawh kha a ngah lo. Cucaah atu ah ka kibin cawlcang tak hi kan tuah lengmang mi cu si. Kan mipi vialte kan thinlung kha fresh tein thazaang thar kha i lak ṭhan u si law teinak kan hmuh hlan tiang kan ṭang ko lai. Hika in cheukhat nih ceasefire hna tuah u law law u law ti bantuk tampi an um ve. Hi vialte zong kanmah lawng si lo i atu chinchin cu tainta vialte hnget deuh in kan dir ṭhannak ah tiin strategy thar hi kan sui cuahmah lio si. Kanmah Chinram level zong ah cu bantuk thiamthiam i atu ah timhtuahnak hi thazaang thar hi i lak ṭhannak caan a si bantuk in kan i lak cuahmah lio kha si i kan i lak tikah hin caan a rau tuk na kan ti tawn le a si ko, a dik ko. Mipi nih a kan zah lo. Kha zong kha kanmah lawng nih kan i theih hau. CNF, CNA zong siseh, Chinland Council kan ṭuanṭi hui hna zong siseh, cu bantuk kha zeitin ah kan i sersiam kho lai, zeitin ah kan thawngṭhan kho lai timi i ruat peng kan hau i kan i hau ve bantuk i kan tuah peng ve ko. Cucaah kan mipi le kan nih aa ṭhen kho kan si lo. Ti le nga bantuk, nga le ti bantuk kan dir peng kha a hau rih ko e timi kha tlawmpal te mipi sinah biacah le ruah kan duhmi hna cu si. Tampi ka lawm. Kan i lawm.